Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Agojil ZB. Oke sobat-sobat, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Juga selamat ulang tahun kepada para sobat-sobat Kenarimania Kecomania yang lagi berulang tahun sekarang. Oke, Sobat Kecomania, Sobat Kenarimania, kali ini saya akan mempersembahkan sebuah video sebuah burung kenari betina dengan suara yang cuit-cuit, suara burung kenari betina untuk pancingan atau memancing kenari yang macet bunyi, malas bunyi, dan sebagainya. Mudah-mudahan ini bermanfaat ya, tapi ini pasti bakal bermanfaat untuk kenari mania nih. Yang kenarinya lagi down, lagi kurang birahi, atau lagi macet bunyi, untuk pancingan ini cocok banget. Yuk kita lihat atau dengar videonya. Mari.
Thank you.